Dzawzaq deuq-or, iqnan aqdui yadzaw garkawv deuq-anr tiqkawv lof-aer dzawghae nyani, sanqdur hawr-eu bof-eu sheuqghaq laeqhmq taq-awq. Arbar heu-anr haw-awr aqcawq deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer like and share janr-awr cawba naeq-awq. Yawqha dawqpae jawr-eu lafyur navgaq maqjav-eu deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer, par maeqhu naeq nyani laejae-awq. Aqbur aqli deuq-or, iqnan aqdui pardzaw pov shif-anr dzaw ma. Pardzaw pov shif lafkhoer, aqdui nae dzaw dzeur yaf-euq, yadzaw 31-anr nae 35 lafkhoer dzaw dzeur yaf-euq sanqbof deuq-anr aqduimaf bofdzaw guidzaw-awr nae mrdzaw jeq pyeuf ma lawq. Aqduimaf gar laf-eu paw biftaq sanqbof armawr heudeuq-aq, yadzaw 31 nae 35 lafkhoer dzaw dzeur yaf-euq sanqbof armawr deuq pyeuf ma lawq. Aqduimaf tersar yawkhav khav laer gui-awr ghawqmya pov guidzaw kar-eu. Ha, kav, ka, pyav, pya, mya, bya. Sanqbof armawr heudeuq pyeuf mae lawq. Aqbur aqli deuq ghawqmya pov ghawqmya pov guidzaw bofdzaw-awq. Maeqhu paw tiq hmq nar-iq, lafov paw boftaq-euq arbof-anr bofdur nyani bof-awr laer taq mae lawq. Gar lafov paw sanqbof armawr ghawqmyani biftaq mae lawq. Heugar tersar jir guidov haw guidov haer bofdzaw haw-awr lawq. Hawqnyawq, khanqzaq laqma, kuqkaq kuqhir, kuqtseuv aqma, pyavtaeq tanr-eu, tsawrmyanr laer heudeuq-aer lawq ghawqmya pov bofdzaw guidzaw-awq. Maeqhu paw tiq hmq nar-iq, arcar paw biftaq-euq arbof yur-awr, armar paw tsaqler-eu tsanr bofanr-awr laer taq mae heugar. Arcar paw gar lawq heugar aqdzer sanqbof armawr 11 mawr biftaq mae dawqcaev khawf gar 17 caev jav mae lawq. Heu lafkhoer tsaq-eu geu bof nga laer hawr nae gardawq anr-eu aer mae. Bawli deuq jeqhu janr haw-awr jir nar saqlaqma nae nymr dae dzaq haw taef-a. Heu nymr paq saqlaqma nae dae dzaq haw ma. Aqzaf teumawr maqhuiq lov lar-aq nga. Khanqzaq laqma manr gar narhaq sher. Aqnymr lafshir teumawr yawlov nga. Sanqpaq lar gar mirkhanqzaq ha nga. Aqda karpyawr tawghoeq luf nga. Argawq arsiq pyavluf nga. Cargawq kawflar nya. Miqdzaq bawdov-awr, byaq uir dawr-eu-aq jawrsar dov mae. Aqpiq teughaq myavbymr nga-aer lawq. Aqlizaq uqpaef paef nga. Garma yawpyawf mirnae sanqgaeq maqdziq laf-a. Maeqhu paw tiq hmq nar-iq, lafov paw biftaq-euq dawqdeuq lafkhoer gardov yaf-euq daq ter nga ter ciq ter bofanr-awr laer taq mae lawq. Aqbur aqli deuq yawqha haq jeqhu janr haw-awr jir nar saqlaqma nae par dae dzaq haw taef-a. Jir nar-iq saqlaqma nae par dae dzaq haw ma. Khanqzaq laqma, hocaf pyaq tsawq, hopur dar toeq, hopiq tseuv nav, hawqtanq hawqyav, hawqdzawq bawqlaw, hawqsanq lanqma, hursiq hurghoeq. Maeqhu paw tiq hmq nar-iq, lafov paw biftaq-euq arbof oeq bof-anr-eu dawqdeuq lafkhoer maqbof jir-euq bidzer yaf-euq nyiq bof-anr sharnoeq-awr bofanr-awr laer taq mae lawq. Pyav hawr-eu pyav bi anr ler-awr bof-awr laer mae lawq. Aqbur aqli deuq jeqhu janr dzaw-awr. Nymr paw saqlaqma nae dae dzaq haw ma. Arpyav lurya, tsawrpyaer pyaer-eu, myavpyawq narmaer, pyavtaf pyavteuv, Ngaqnyaef laftuv ngaqpyaeq lafzaq, pyurshuir myawqganq pyavtaeq tanr-eu. Jir nar-iq maeqhu paw tiq hmq-aq, ngaqshaq nyaef-eu garkawv yawqha khar siqnya-eu lof-aer bof-awr laer taqmaeq lawr. Kharteq-eu ngaq caev byanni bof-awr jer. Myaq maqtser bof nya nar khawf yawmuiq mae lawr. Aqbur aqli deuq laejae-awr nae bof haw-awr, saqlaqma nae saqlaqma khawf bi haw laf nya taef-a lawr. Kar mae maqkaq car bawr maqkaq. Maeqhu paw tiq hmq nar-iq lafov paw boftaq-euq dawqdeuq lafkhoer, naqbaf tiq nyiq-aq, yawqha khar siqnya-eu lof-aer boftaq-awr, naqbaf smr oeq ngaq-anr-aq, ardanq baetaq-euq dawq hawr-eu arsaq saqtaq-euq naeq-aer tsaqler ni sharnoeq-awr bof-anr-awr laer taqmaeq lawr. Heugar bae dawqcaev ngaq caev biftaq-euq mae. Yawbae tiq hmq-aq, nganyaf maernmr aqnyoq bo-ir ngae laer ardanq baetaq nga lawr. Aqnyoq bo-ir ngae aqjox ghae garkawv aqjeq garkawv nawmaf khar ni mawrnya-eu lof-aer maqngeur nar aqdir mar bo-ir nar-awq, nawmaf nae har pu-ar mawr-eu garkawv boftaq ghae nya mae lawr. Nyiq tiq hmq nar-iq, daema-aq tiqpov mrdov shaw-euq nar-aq jer. Daema tiqpov mrdov shaw nar aqjeq-a laer aer mae lawr. Heudeuq-anr nawmaf boftaq ghae-awr lawr. Naqbaf smr tiq hmq nar-iq, zaqnanq-anr uqshawq paw nanrba bishaer nar-aq jer, aqjox ghae-a laer boftaq ghae nya mae lawr. Oeq tiq hmq nar-iq, aqzaf shaqjir-aq jer. Aqjeq ghae mirnae aer maqsiq nga lawr. Heugar jir nawmaf sharnoeq ni bi dawq-anr mae-eu gharduq aer mae lawr. Mirnae dzaq-eu maqmuiq-a jer. Ngaq arsaq saq tiq hmq nar-iq, ngaqshaq-aq tsawrhaqzaq-eu gharduq, aqjeq aer maqsiq nga lawr. Gar arkawv kawv taq nga, tsoeq-eu mae jer. Aqjeq ghae-a laer gar maeqhu maeqnan bi sharnoeq nae tsaqler gar bi bof-anr gharduq aer mae lawr. Aqbur aqli deuq nae janr-eu garkawv deuq, muir par irkanr yawq par janr-anr lawr janr nae, janr saq-euq deuq saqlaqma bi haw nya laf nya taef-a. Iqnan yadzaw-eu garkawv-aq heumya taef ma. Maeqhu paw yadzaw-eu garkawv yawhmq yawf dzawr ngae partanq dzoer taef-a. Yawqha navluf guiqlanq huiq ma.